Nameretie seneta wa kaita ka Kathuri Murungi ni kiria akuona aremi buru ni kuthetera akari ba kaunti ya Meru ya seneta woo. Augite kaingi Kathuri atura ntere cia Nairobi antu a kwariria mathina jaria jarumirite Ameru. Ithili nkuruki nameneretie Mugambi Manyara, aimwira mbeca iria atumire kurira Gachagua ngari ciitumika na njira ingi ya mwanya kiri kuguna akari ba kaunti ya Meru. Hakim Mutegi aina Mwenda ripoti. Ithiri uria kumereria mata giti gia seneta kaunti ya Meru kiri ndiunga yake ntere cia Buuri nameneretie seneta uria ukaririte giti thaino Kathuri Murungi, akiuga wira yake gukara Nairobi indi atiriunga mashinani amenya thina iria aringi kura bagukurukira. Na thaa ii Meru ina seneta Kathuri Murungi. But inkwenda u challenge Kathuri Murungi muria airia ya Meru. Kathuri Murungi ntamona Meru, aria Nairobi. Nau Nairobi aria ntamona Meru even a single day. Uti mantu arakia Meru. Na inya ukakwithia utikubwithia oversight, nuremi kubwithia oversight. Iyo witikia antu baina inya mahitaji mbalimbali. Mantu ya kuria uu wite uu, ntwethingi ukathia twi muntu okuma Nyambene, itikia seneta ikia Imenti, itikia seneta ikia Meru, itikia seneta tikia Imenti, ikia Meru yonthe Kathuri Murungi, uria ukimenya uu. Oo, namenerete nkinya uria gucwa giti gia seneta Mugambi Manyara nontu bwa ikarika ria rua ria Imanyara kugurira Gachagua nkari Ithiri akiuga. Mugambi Manyara uritwa kagurira Gachagua mbasi. We buru withoania Gachagua atina ngari, kana withoania Gachagua no kia nturene akurombere kura. My friend, mbeca iria utumira nau ubwite withwa itethia cia antu ba Meru. Mugambi Manyara, Gachagua tu utethio ona kura, kura ni Ameru bakaringa. Gachagua kethira akaromba, eromba ciawe. So, ugari uguthoania mwanka ari kwi bia akaandikiyua ki kithati au gia kura cia seneta, ntikona. Utiki akaandi buru. Na mataro ma Ithiri kiri nthuki mbithi omwe na baria bagucwa iti mwanya mwanya. Ri ni itara vijana tu shape future yetu na future generation iria ikeya. Nontu babwi iita riria riario, ndaturaigua Imanyara, Imanyara kitambo. Inya ndi primary ndaigagua ba Imanyara. Na bangi, inya Kathuri Murungi, tiakwenda i mwana, indabuiyagua. Babwi iita riria bwari nario at our age, bwashapire future ya Meru atia? Bwashapire future ya Kenya atia? So, ri ni iita rietu natu twi young people, kinya tu shape future yetu, maisha yetu na maisha ya future generation ya ana baria tuciara, kenda Kenya na Meru ithee sawa sawa. Inkuromba asiasa bonthe baria bakuromba iti, tukethira twina marumi, nontu marumi tio ya kwa kura. Antu ibongo bachala bailie sera iria ikaombekia kana iria cikaringithia antu kana iria ciatuma antu ba Meru bakuringira kura. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera nteto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.